Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Tag nrho kuv cov phooj ywg thiab nej cov caum kuv qab nyob rau kuv tshooj YouTube yom. Hnub no kuv Ntxhais Lis, kuv yog Ntxhais Lis na. Kuv lub npe hu ua Ntxhais Lis na. Kuv yuav kawm paub txog ib tsob tshuaj es kuv yuav muab coj los tham tham rau hauv YouTube no rau peb cov niam cov txiv los yog cov tub ntxhais hluas, nej tau kawm tau paub uas tej zaum lawv cov laus lawv yeej paub paub lawm thiab, tab sis tshuav peb cov hluas tseem tsis tau paub, tus paub los kuj muaj, tus tsis tau paub los kuj muaj. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li nrhiav lub sij hawm coj los tham txog ntawm tsob tshuaj no hais tias yog zoo dab tsi rau peb sawv daws tau paub thiab es ho cov paub los kuj ho thov zam txim ntau, ho cov tsis tau paub los kuj ho muab khaws cia, kuj ho mloog mloog coj pes siv, yom, coj pes siv. Kom lab nis tias tsam lwm hnub yuav ho muaj tej tug neeg nws ho muaj tus mob li kuv hais ntawm no no ces nej ho tau coj pes siv rau tus tib neeg ntawd, tej zaum nws yuav pab tau thiab. Ua ntej kuv yuav los piav nim no tias tsob tshuaj no zoo dab tsi no ces kuv yuav los hais txog lub npe ntawm tsob tshuaj no yom. Tej zaum peb cov, hais li cas, tej zaum peb muaj ntau haiv neeg yom, peb nyob rau lub qab ntuj no peb muaj ntau haiv neeg ces thiab nws muaj ntau ntau lo lus na, tsob tshuaj nws muaj ntau ntau lub npe ntau lo lus ces nyias yuav hu nyias ib lub npe na yom. Tab sis xab phob ntawm kuv no ces tas li kuv paub ces tsob tshuaj no ces nim no hu tias tsob txoob liab no na. Tsob txoob liab, tsob txoob liab. Tsob no mas yog ib tsob nim no qhia rau nej tias tsam kuv hais no nej tias txoob liab ho yuav mus nrhiav qhov twg los no, tab sis tsob txoob liab no txob ib tsob uas peb cog ncig vaj ncig tsev, peb cog ua paj zoo kom zoo nkauj rau peb qab vaj tsib taug xwb, tab sis yog tus paub siv no ces tej zaum nws yuav zoo ntau yam tshuaj. Nyob li ntawd kuv tus kheej kuv kuj kawm paub xab phob tsob no xwb, nws kuj nyob li ntawm kuv siv dhau los xwb ces no nws yog plaub tsib hom tshuaj rau kuv lawm na. Nws zoo plaub hom thiab tsib hom tshuaj rau kuv lawm. Tsib yam tshuaj uas yus siv zoo rau yus tus kheej na yom. Tab sis hnub no kuv yuav muab ib qho coj los tham xwb, kuv tsis tham txog plaub qho ntawd, kuv muab qhov thib tsib coj los tham rau saum YouTube saum no rau peb sawv daws tau paub xwb. Ces yog tias thaum uas kuv qhia tias zoo dab tsi tag lawm no, yog leej twg xom cai thiab twg ho xav paub tias nws ho noj caj nws zoo yam kuv qhia ntawd lawm thiab nws tseem zoo dab tsi thiab dab tsi no ces nej sau ntawv rau hauv kuv daim taib video no na yom, ces kuv mam li teb nej, kuv mam li teb nej cov lus nug thiab. Kuv twb los nrog nej tham ib nyuag pliag no lawm, tej zaum tus xav hnov los kuj xav hnov kawg thiab. Ces kuv yuav los qhia txog ntawm tsob txoob liab no na. No kuv de peb daim nplooj no los xwb, peb daim nplooj no los xwb, tab sis tsob txoob liab no nyob ntawm kuv qhov rooj ntawd yom, kuv kuj cog tau muaj plaub tsib tsob thiab. Kuv yuav los qhia tej zaum ua ntej kuv yuav los hais no mas thov zam txim no ntau ntau thiab, tej zaum nej cov twb paub lawm yom, ho cov tsis tau paub no los ho muab khaws cia thiab muab kawm kawm cia, lwm hnub ib txheej rau ib txheej yus thiaj ho yuav paub, yus thiaj paub siv. Kuv qhia no ces no tsob txoob liab no yog zoo dab tsi? Zoo, nim no kuv qhia nej tias cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej sawv daws, yog nej muaj ib yim, nej muaj ib yim neeg los yog ib tug neeg twg. Yog tias muaj tsog tsuam no ces kuv qhia nej mus de tus no coj los siv na. De tus no coj los siv, tus ntxim nws kuj ntxim kawg. No cov ntxim tej uas yeej yog cov coob xwb rau qhov tias no kuv twb qhia lawv, kuv twb qhia lawv, lawv kuj nyob rau ntawm peb no kuj muaj cov neeg mus yos hav zoov lauj, cov nyob puag tim tej hauv sab lauj no ces lawv kuj ho muaj kom lab nim yam kuv hais no thiab. Ces lawv kuj, kuv kuj qhia tias lawv siv tus no, lawv kuj siv, kuj coj pais siv kuj zoo kawg lawm. Tab sis mas yav tag los kuv qhia tias zoo no mas lawv coj pais siv yeej zoo, tab sis kuv tsis tau muab tham ua kiv video rau hauv YouTube, tej zaum ib txhia paub ib txhia tsis paub yom. Tus tshuaj no ces yog nej tsev neeg twg tus tib neeg twg yog tias nws muaj tsog tsuag tsuam no ces nej de tus no, qhia nej de tus no mus na, qhia nej de tus no mus siv. Tus no mas yog txoob liab, tsis paub tias nej hu li cas tab sis nyob ntawm kuv, kuv hu txoob liab xwb, kuv hu txoob liab xwb. No vib thi nej yuav coj mus siv li cas thiaj li tau no ces ua ntej siv, tus neeg twg yog tsog tsuam tsuam no ces nej de li peb daim nplooj li kuv de tam sim no na. No kuv de peb daim coj los piv txwv rau nej, coj piv txwv rau nej peb daim. Ces nej muab de kiag peb daim li no coj pais tso ntawm nws lub tog ncoo uas nws pw ntawd. Nws pw qhov chaw twg ces muab coj mus tso hauv nws lub tog ncoo, ntsaws kiag hauv nws lub qab tog ncoo ntawd. Ces nej siv txog peb hmo ces tej zaum qhov tsog tsuam ntawd tej zaum nws yuav ntsiag lawm na. Qhov tej zaum nws yuav ntsiag lawm. Tus no mas pab tau zoo heev kawg nkaus li na. Xab phob hais tias qhov tsog tsuam xwb na, tsog tsuam ces nej siv tus no na. Ces kuj tsis paub tias txob txoob liab nws zoo li no tab sis ces nws ho pab tau qhov ntawd no mas yus kuj ho tsis paub tab sis mas ib txheej qhia rau ib txheej yom. Lawv cov thaum xub xub kuv kuj tsis paub tab sis mas no kuv muaj ib tug kwv mus yos yos hav zoov ces ntshe nws mus nphav ub nphav no tom tej los ces tsog tsuam tsuam nws tas zog ces qhia ces nws siv tus no na, qhia nws siv tus no ces kuj pab tau nws lawm thiab. Ces kuv thiaj li muab tham tham rau hauv kuv tshooj YouTube no, yog leej twg ho muaj raws li qhov kuv hais no los nej ho de qhov tshuaj no coj pais no sim seb puas ntxim rau nej yom. Tsob no ces txoob liab na, nej vib thi siv no ces tej zaum ib txhia los yeej siv siv lawv yeej paub paub lawm tab sis nyob rau ntawm no kuv siv no ces thawj thawj hmo ces kuv de peb daim nplooj li no na. Thawj thawj hmo ces nej de peb daim nplooj no coj mus ntsaws ntawm tus uas tsog tsuam tsuam ntawd nws lub qab hav ncoo. Ces hmo thib peb, hmo thib ob ces nej muab tshem tawm ces nej rov qab mus de peb daim no rov qab coj tso rau. Ces no hmo thib peb los nej ua yam thiab, hmo thib peb nej muab qhov ntawd tshem tawm mus, ces nej qab mus de qhov cov tshiab tshiab li no ces qab coj ntsaws rau ces nej ua cov nim no nws nyuam qhuav pib, kuv qhia tias cov tsog nyuam qhuav pib tsuam xwb no ces nej ua peb tag kis thiab peb hmo ntawd ces tej zaum ntsiag thiab na, tej zaum ntsiag, tsis hnov qhov nws yuav los tsuam tsuam nej na. Ho yog tias cov nws twb ua ntev ntev los na, ua ntev los no ces nej ua txog peb hmo ham cuaj hmo thiab xya hmo ntawd na, xya hmo peb hmo ham xya hmo cuaj hmo ntawd ces tej zaum yuav pab tau nej thiab. Leej twg muaj li kaum lab niam li kuv hais no no ces kuj ho sim muab tus no coj pais siv, tej zaum nws yuav pab tau nej thiab na. Yog tus nws ntxim kuj ntxim kawg li os. Kuv tsuas los qhia li no rau nej xwb. Tej zaum kuv de no ib txhia, tej zaum peb ib txhia mas yeej paub paub tsob no lawm ho ib txhia mas tsis tau paub. Ces kuv twb tso ib khiv rau ntawm kuv nrab qaum no yom, kuv tso tsob tshuaj rau ntawm kuv nrab qaum no ces Nej xav paub tias tsob tshuaj zoo li cas, tsob nroj no tsob nroj zoo li cas, ces nyob ntawm kuv nraub qaum no na, nyob ntawm kuv nraub qaum no es nej saib, nej saib ces nej yeej paub yom. Cov no mas muaj ntau, txog lub tsev twg los lawv yeej cog. Cov es nyob hauv nroog ces txog lub tsev twg los lawv yeej cog tsob no rau ntawm qhov rooj na, tsob no rau ntawm qhov rooj lawm, qab sib taug. Thaum ib txhia mas tsis paub lawv tias, lawv tsis paub tias yog zoo tshuaj no ces lawv tias cog kom zoo nkauj, tab sis cov paub tias zoo tshuaj no ces nws yeej yog zoo tshuaj na. Nyob ntawm kuv ces kuv yeej paub tias zoo ntau yam tshuaj thiab, tab sis mas hnub no kuv los piav ib yam no ua ntej tso. Yog tias hnub twg kuv xyeej sij hawm no ces kuv mam ho rov qab los piav zoo lwm yam tshuaj ntxiv yom. Yog tias no nej cov paub lawm no los nej ho sau ntawv rau hauv kuv daim taib khim no tias nej twb paub tias zoo yam no yam no nej kuj ho sau tuaj thiab. Ho cov tsis paub los kuj ho sau tuaj nug tias yus siv li cas ua li cas, zoo dab tsi thiab dab tsi no los nej ho kuj sau rau hauv kuv daim khim no, taib khim no kuv mam li ho teb nej. Kuv tsuas los ntsib tag nrho kuv cov phooj ywg nyob rau hauv YouTube no, kuv tsuas los ntsib nej li no xwb. Sawv daws nyob zoo, mam li sib ntsib dua lwm daim khim yom.